Nyob zoo yom, zoo siab hnub no peb tau tuaj sib ntsib ib zaj nyob hauv daim YouTube no thiab yom. Ces hnub no kuv yuav coj peb los kawm txog tus tshuaj no na yom. Kawm txog saib tus tshuaj no nws zoo dab tsi na. Ua ntej kuv yuav coj peb mus saib tus tshuaj ntawm no no ces peb saib kom me me thiab na yom. Tus tshuaj no yog cov nplauj txiv cuag thauj na. Tus tshuaj ntawm no kuv yuav coj nej muab cov txiv cuag thauj no mus tim rau peb yam tshuaj thiab na yom. Ces yam no peb Hmoob pheej tso ntau ntau lawm na, nej nco ntsoov yam no thiab na yom. Ces kuv yuav coj nej mus saib yam ntxiv. Yam thib ob yog yam no na. Yam no yog tsab, peb hu ua tsab qauv ntws no na, cov no cov nrauj, cov qauv ntws kws nws txaij na. Nej saib, tus nto txaij tej ntses ncov dub dub li no, cov nplauj li no na. Nej saib, nej nco qab ntsoov yam no nyob pem tej hav zoov thiaj muaj na, tiam sis peb Hmoob pheej muab khawb coj lus coo ua tshuaj thiab. Nim no los Suav los yeej yuav cov no thiab na yom. Ces nej nco zam no zoo zoo thiab. Tseem tshuav yam thib peb yom, kuv yuav coj peb mus saib yam thib peb saib zoo dab tsi. Yam thib peb yog yam no yom, yam thib peb yog yam no na. Nej saib cov nplauj li no na. Cov no yog cov nplauj qos lawm na yom, peb hu ua nplauj qos lawm no tab sis xyov nej hu li cas vim tias peb Hmoob ib txhia hu txawv lawm ib yam thiab. Cov no ua tib txoj hmab xwb os yom, ua tib txoj hmab xwb na, cov no txoj hmab. Ces nws nce mus rau tej ntau lossis nws feem cov nws thiaj nyob tej lub cov qhauv zeb tej hauv na, nws thiaj luag cov hmab no rau sawm tej pob zeb na yom. Ces mej muab tag nrho peb yam no los sib tim ua ke, sib tim ua ke ua tshuaj na, ces nws yuav zoo rau cov me nyuam kws kem plab lawm na yom. Ces cov peb yam no puab lab yog zoo me nyuam kem plab li na, nej nco qab ntsoov na yom. Ces nej leej twg ho ntsib tej yam zoo li ntawd ces nej ho rau mus muab tus no thiab los nrog rau cov nplauj txiv cuag thauj thiab mus rau tsab kws puas tab kuv hais tias tsab qauv ntws ces nej sib tim ua ke mas yuav zoo tshuaj ib li na yom. Ces kuv coj peb los kawm txog peb yam tshuaj no yog sib tim ua ke li ntawd, nej muab coj los hlab dej kub haus na yom, nej rhaub dej kub npo npo rau nej mam muab hlab haus na. Ces kuv coj peb los kawm txog tus tshuaj li ntawd xwb. Thov kom peb cov kws ua niam ua txiv mus rau cov kwv cov tij ho ntsib kev noj qab nyob zoo na yom. Kuv coj peb kawm me me li ntawd xwb, peb mam sib ntsib dua na.